khobjak purok Ratanpur bisi bai khobjak Pulan hambai ani YouTube channel joto takte bukhuk chongno tan kaka tinang phaisok pajak purok Ratanpur bisi bai khobjak tini obo gurpoto koloni parawo tam kaka tini oro chini chakra jok blai khano bo chukya kahai bagai tinang ono khongo phaijak kanorok o video no first to last naitongri tei norok ani video no sadoi tong kha norok tebo ani video no nai norok sajak khangke support khaidi te subscribe khaidi first to last skip khawi kaham ka norok naitongri kanor busi manai Hoa thì cái mình bakal budi, hoa thì mình cái này apa? Ta cái cái lap rồi mà phải, aku phải mana ya teh kalau kerja. Pharika sung tabuk thaja thani sung onok malik bai sung kokrok salai na lena bo bahike soloi tong bo tam samrok khlai bo nukhung soloi tong abono sung nailena hinke bo sajing na tong tai bini nogo borok da tong abono bo sung kaham ka sabai sukru bai sung sung na len ka norok nai tong jethinang pulano sungna musungo nung tabuk sajing da tong naki sabai tong Sajung tonggo, hai batir apa gue sajung. sajing tongo tasya khorang kra ka sadu Sajung tonggo, sajing tongo batir apa kah hai sajung. oh Mereka sasa seni payah hai ajar payah. ke takte bukhuk song norok khaima kana chini jethi chakra bo sajing no bo batirok bognai bini nukhungo bo solirok matong ka jathala tora tongkha Mereka tuh. krishna ke thikya Yang sajung tonggo, sajung tonggo. ke tabuk nini sraikhe khorobusuk Kau besar korok beri real karena bebang alka toba tabuk nung busarok bai tongya khu tong yang sajung tong. mane nini busarok taki sasogra thung nai nung tabuk sajing soloi tong khota Sajung sajung batir. hingke mane ulo tasya nini busarok chokhang kangke ulo busarok bai tongnai kanung sajung pan. tabuk sak jorati kanung sajing no tongkho Sajung tonggo. ka takte bukhuk song norok khnai khana chini jethini khuktai bo tabuk sajing no tongo ke batirok bogui bo soloi tong hingke jatha thoi thangmani pore nung sajing no tongo Sajung mang te besar gue tong ke ya. tabuk sak jora busarok bai tongnani kono wansukya ko Masuk yang ang sajung tong tong. Ya benar baik tong tong ya. ke sing chini sakra jong jethini khuktai sing khnai ka hingka bo parang kangke paran bumo Kau derai sadar. ke belakana hambai sini jethino ke bayrok norok chini sakra jog yang jethini khuktai srai no norok ko khnai khana tanke bo tabuk sajing no matong belai no wan sugoi busabutirok no tasha sugra thung tasha sagra thung ninai bo tabuk bo sajing no randi jato thiman pore tabuk bo sajing no matong jo tan kengke bo belai no sugya hani bagai bo busarok no tasha sugra thung ninai bo tabuk bo khalogoi sajing no busarok bai tonyoi sajing no bo jethi nini jaga jumi khetorok letra tong Kerei kuspon kerei juga kita nang jaga rok kerei besar empat mar pakai ni tong jaga kerei tok tabu. hingke mairum rok pain sai matong Mai rong pakai tong hai se sarok se pakai tong pati tong. Hai kisah kisah. hingke obo ikoro 200 taka ko nugui makhana ke chini jathino ang hamjak ma bai tei khairok ma bai khlainai ang chini jathino 200 taka bo nukhung chugya tei khairok ma singsa khe bo tabuk bo busarok bai tongya khu bo tabuk bo busarok bai thansa ka chai khuni bagai ang bono bilaino khairoka hani bagai ang bono ani je suktui je mansak ang ani je thino hamjak ma bai ke ang rukha kahani bagani takte bu khuk chong norok ani o video no sajogai tong khe norok support khlai tong jethi nadi ke khulum khatu jethi
hingke kot norok nugui mang khana ani jethino ang khairogoi hamjangma bai khe ang tini bono 200 taka gobang torui manya tam khainai bokha tongoi bo yakchugya hai hani bagoi ang obo ani sak ব্যক্তি sak personal no ang tini obo hai nukhung chugya rokno rotugoi ani pokini rang ang salta phono chokthung honinai ang roi tong hingke hani bagoi no je norok ani video no chadagoi tong hingke norok ano tebo support khadi ani osubasu norok ni hamar bai tebo kujogo kai manan asuk no hambai